To be honest, I do not. I think what is natural should be done in a natural way. What has been, like, God has created all of these things. So I do not believe, basically. I believe what has been going on since years should be like that only. Like, I truly support LGBTQIA plus, and like I have done a lot of research on that, and I have a lot of friends, so I do support all of them. Of course it's okay. पहली बात तो sexuality is not a choice. If I am a lesbian, I am not choosing myself to be a lesbian. Just imagine जहाँ पर इतने ज़्यादा homophobic jokes बोले जाते हैं, जितना ज़्यादा bullying है, ऐसी country में आप by choice अपनी sexuality क्यों कोई और करोगे? If I am not attracted to men, and if I'm attracted to women sexually or mentally, so this is not about choice. And people should understand that this is a matter of love. This is a matter of expressing love to a particular gender, and there should be no boundaries to that. अगर किसी को उसके अंदर लाइक इंटरेस्ट है तो वो ऑब्वियस कर सकता है, और अब तो इंडियन गवर्नमेंट एंड बाकी जो गवर्नमेंट्स हैं सब इनको सपोर्ट भी करें। तो जब उन दोनों को प्रॉब्लम नहीं है तो हमें क्यों प्रॉब्लम होनी चाहिए? और यही तो सोसाइटी का एक POV है ना जो हमें बदलना पड़ेगा, क्योंकि अगर दो लोगों को प्रॉब्लम नहीं है कि वो किस वे में किस जगह कहाँ पे रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं, क्या खा रहे हैं, तो उससे हमें क्यों प्रॉब्लम है? भाई पर्सनल लाइफ उनकी है, प्राइवेट लाइफ उनकी है, उनकी पर्सनल लाइफ में हम लोग क्यों अपना लाइक कर रहे हैं इंटरफेरेंस? Again, love is love. So if there are two consenting adults who are willing to be in a same-sex relationship, then they should be free to do so. As long as anybody is not causing you harm, as long as somebody is not intervening with your life, I think you should let them live. People should be free to make their own decisions as long as it does not intervene with somebody else's boundaries.